Yo yo yo, what's up guys? Kembali lagi dengan saya, channel orang. Ya guys, di video kali ini kita akan unboxing tripod yang baru saya beli guys. Ya ini guys, tripodnya. Ya guys. Ini tripodnya guys. Ini saya sudah buka tadi ya guys, saya sudah pasang. Ini salah satu barang impian saya sih guys, dan baru saja bisa kebeli berkah ya. Ini tripodnya guys ya, lihat ini partnya ya guys, part handphonenya. Oke guys, itulah tadi video saya unboxing. Maaf ya guys, baru bisa unboxing Gorilla Pod saja ya, soalnya biaya juga baru sedikit ya guys. Makanya jika kalian ingin saya unboxing barang-barang lain, bantu saya dengan cara subscribe, like video-video saya, dan share video saya ke teman-teman kalian atau di sosial media kalian. Itu saja video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.